أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Лакхе волча АллахӀа ший сий долча Къуръан чу йоах: كل نفس ذائقة الموت. ХӀара адам валар Ӏовшаргдолаш да. Дунен чу Дала енна йола ха чакхъяьлча, валар Ӏовшаргдолаш да хӀара адам, ثم إلينا ترجعون, тӀаккха тхога дерзаргда шо, йоах Дала. Дунен чу долча хана оаш яь йолча Ӏамалга хьежжа шоана бекхам а бергболаш, дерза моттиг тхога хургья шун, йоах Дала. ТӀаккха адам укх дунен чу Дала кхоллар, даим укх дунен чу из дахаргдолаш дац. Укх дунен хозленашца цо ниӀмат эцаргдолаш, цо сакъердаргдолаш кхелла вац Дала саг укх дунен чу. Дала саг укх дунен чу кхоллара бахьан цо шийна Ӏибадат дергдолаш да. Дала Къуръан чу йоах: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Аз адам а, жин а кхелла ма дац, йоах Дала Къуръан чу, цар сона Ӏибадат дергдолаш мара. Цхьаькха аятага йоах Дала: الذي خلق الموت والحياة, вахар а, кхалхар а кхелла вола АллахӀ ва из, ليبلوكم أيكم أحسن عملا, шо зувргдолаш, дунен чу долча хана Ӏамал яргахь шох дикагӀвар, Ӏамал яргахь шох хозагӀвар малагӀа ва шо зувргдолаш кхелла вола шо АллахӀ ва из, йоах Дала Къуръан чу. Из валар адам даиман дагалоатташ хила дезаш да, из валар къематди а, валар а, каша Ӏазап а, каша чу вахар а адамо дицде мегаргдац. Валар хьоахадича ца дезаш вола саг, валар хьоахадаьча меттера удаш волаш вола саг, из хьакъехьа лаьца Дала Къуръан чу йоах: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Дала йоах Къуръан чу: قل, Ӏа дӀаала, я Мухьаммад, хьай умматага дӀаала Ӏа: إن الموت الذي تفرون منه, шо шийх удаш долаш дола из валар, فإنه ملاقيكم, из шуга кхоачаргдолаш да шоана. ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة, цул тӀехьагӀа къайле а, гуча а йовзаш волча АллахӀага дерзаргда шо, فينبئكم بما كنتم تعملون, дунен чу оаш яь йолаш йола Ӏамалаш, зӀамига яр а, йоккха яр а, дика яр а, во яр а, тӀаккха цу хана бӀаргагойтаргья шоана АллахӀо, йоах Дала Къуръан чу. Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, валар хьоахадар дукха делаш яхаш, дукха къамаьлаш даьд. Пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام: أكثروا من ذكر هاذم اللذات, укх дунен чамаш, укх дунен марзонаш хеддаш, из тедаш долаш дола валар хьехадар дукха делаш, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Ӏабдуллахь ибн Ӏумара цӀерагӀа дувц, Даьла раьза хилва цунна, цхьан дийнахьа Пайхамарца вар со, йоах цо, عليه الصلاة والسلام, ансарех цхьа къонах вера Пайхамар волча. Салам а денна Пайхамарга, عليه الصلاة والسلام, аьлар цо: يا رسول الله، أي المؤمنين أفضل؟ Иман диллача наха юкъера везагӀвар малагӀа ва, аьнна, хаьттар цу къонахчо Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро аьлар: أحسنهم خلقا. Цу иман диллача нахах везагӀвар гӀулакх хозагӀа долаш вар ва, аьлар Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха аьлар цу къонахчо: أي المؤمنين أكيس يا رسول الله؟ Ва Даьла Элча, цу иман диллача наха юкъера хьаькъал долаш вар малагӀа ва, аьнна, хаьттар цо. Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: أكثرهم للموت ذكرا. ДукхагӀа валар хьехадаь волаш вола саг хьаькъал долаш ва, وأحسنهم لما بعده استعدادا. Венначул тӀехьагӀа шийна накъадаргдолаш дола хӀама хозагӀа кийчдаьр, أولئك الأكياس, уж ба уж хьаькъал долаш бараш, аьнна, аьлар Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха саг укх дунен чу ше йоаккхаш йолаш йола ха, ше вала везарг ха а ховш, венначул тӀехьагӀа шийна накъаяргйолаш йола дика Ӏамал я а еш, укх дуненга ше Ӏеха а ца вайташ ваха везаш ва. Дала Къуръан чу йоах: فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Укх дунен вахарга, укх дунен марзонашка шоаш Ӏеха ма дайталаш, йоах Дала Къуръан чу. ШайтӀага Далла мутӀахьа хиларах шоаш Ӏеха ма дайталаш. ТӀаккха Пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна, Пайхамаро ялсмаленашца кхаъ баьха болаш бола уж асхьабаш, даиман Далла мутӀахьа болаш, даиман Ӏибадат деш хинна болаш бола уж асхьабаш, валар даим хьехадеш, цу валарах кхераш, кашах кхераш, из каш хьоахадеча белхаш хиннаб. Ӏусман ибн Ӏаффан яхаш Пайхамара сахьаби ва, Даьла раьза хилва цунна, везагӀа болча асхьабех сахьаби ва, Пайхамар дӀаваьлча кхоалагӀа хинна волаш вола халифа, бусалба наьха паччахь хинна волаш вола сахьаби ва. Из каша бӀаргадайча, каша хьоахадеш хезача, юхьатара модж тӀоадделлалца велхаш вар из, йоах. ТӀаккха цун гонахьа новкъосташа Ӏусманага хаьттар, йоах: «Ва Ӏусман, تذكر الجنة والنار فلا تبكي وتبكي من هذا». ЖожагӀате, ялсмале хьоахайича мича велх хьо, е каша бӀаргадайча, е каша хьоахадича мича чӀоагӀа велх хьо, хьанад хьа из, аьнна, цун новкъосташа хаьттар цунга. ТӀаккха аьлар, йоах, Ӏусмана, Даьла раьза хилва цунна: Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, оалаш хезавар сона: «إن القبر أول منزل من منازل الآخرة». Къематден фусамех эггара хьалхара фусам каша я. «فمن نجا منه فما بعده أيسر منه». Цу каша Ӏазапах, цу каша фитнатех кӀалхарваьнна волаш вола саг, цул тӀехьа доагӀаш дар кхы а атта хургда цунна. «وإن لم ينج منه», нагахьа санна цох из кӀалхар ца воале, «فما بعده أشد منه», цун тӀехьа доагӀаш дар кхы а хала хургда цунна, аьнна, оалаш хезавар сона. قال, тӀаккха аьлар Ӏусмана: «وقال رسول الله», Даьла Элчано аьннадар, عليه الصلاة والسلام: «ما رأيت منظرا قط», цхьа моттиг ма яйнаяц сона, «إلا والقبر أفظع منه», каша цул унзарагӀа йолаш мара цхьа моттиг яйна ма яц сона, аьнна, Пайхамаро аьннад, аьнна, аьлар Ӏусмана. Из бахьан долаш кашах кхераш велх со, аьнна, аьлар цо, Даьла раьза хилва цунна. Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамара веза волча сахьабатех сахьаби ва. Цох дувц: «ذات يوم خرج علي كرم الله وجهه لزيارة الموتى». Цхьан дийнахьа Ӏаьла, Дала юхь сийрдайойла Ӏаьлий, кашамашка байнача наха зерат де аьнна вахар из, йоах. «ومعه كميل بن زياد», шийца ший новкъост Кумайл ибн Зияд волаш. «فقال», тӀаккха каша чу чувеначул тӀехьагӀа, кашамашка дӀачувеначул тӀехьагӀа аьлар, йоах, Ӏаьлас: «يا أهل البلايا», хӀай балан ахӀлой, «يا أهل البلى», хӀай дегӀамаш талхараш, «ويا أهل الوحشة», хӀай унзара вахара чухь дараш. «ما الخبر عندكم؟» Фуд шуга кхаьчар, шугара хабар дувцал тхога, аьнна, аьлар, йоах, Ӏаьлас. «فإن الخبر عندنا», шо дӀадаьнначул тӀехьагӀа шуга юхе диса долаш дола хабар дувцаргда аз шуга, аьлар Ӏаьлас. «قد قسمت الأموال», дунен чухь къона къа даллалца оаш вӀашагӀдийтта долаш дола рузкъаш шун юхе бисача варасаша дӀа-хьа дийкъар шун. «وأيتمت الأولاد», шоана дукха беза болаш бола шун дезал бой болаш дисар шун. «واستبدل بالأزواج», шун исташ кхычахьа маьре баха хийцар шо. «فهذا الخبر عندنا», шо дӀадаьлча шугара диса долаш дола хабар ер да-кх. «فما الخبر عندكم؟» Шоашка кхаьчар дувцал оаш, шоай хабар дувцал оаш тхога, аьнна, аьлар Ӏаьлас. «ثم التفت إلى كميل», тӀаккха ший новкъост Кумайл волча дӀа а хьежа, «وقال», аьлар цо, йоах: «يا كميل, хӀай Кумайл, لو أذن بالجواب, аз деннача хаттара жоп дала аьнна акхарна пурам делча, لقالوا, акхар аргдар хьона: إن خير الزاد التقوى, укхаза воагӀаш волча саго бахьа болаш бола дикагӀа бола кхача Даьлах кхерар ба хьона, аьнна, аргдар хьона цар. Даьлах кхерарал дикагӀа болаш бола кхача бахьаш укхаза саг воагӀаргвац, цул дикагӀа кхача бац укхаза воагӀача сага, аьнна, аргдар хьона цар. ثم بكى, тӀаккха вийлхар Ӏаьла, Даьла раьза хилва цунна. وقال, аьлар цо: يا كميل, хӀай Кумайл, аьлар цо, القبر صندوق العمل. Ер каш саго дунен чухь еш йола Ӏамал гулъеш тӀоаргац да хьона ер каш, аьнна, аьлар цо. Дика Ӏамал, во Ӏамал шийна чухь гуллуш тӀоаргац да хьона ер каш, аьнна, аьлар Ӏаьлас. فعند الموت يأتيك الخبر. Веллача ховргда хьона аз фу йоах, аз дувцаш дола къамаьл веллача бакъдолаш корадоагӀаргда хьона, аьнна, аьлар Ӏаьлас, Даьла раьза хилва цунна. Цу пайхамара асхьабий валарах кхерар, кашах кхерар, Даьлах кхерар иштта чӀоагӀа хиннад цар. ТӀаккха пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, саг венначул тӀехьагӀа бусалба нах дӀа а вихьа, каша чухь из дӀа а велла, уж чубахачул тӀехьагӀа цунна хургдолаш дола хӀама белгалдаьд ший хьадисашкахь. Пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام: إن الميت يقعد. Венна волаш вола саг каша дӀа а велла, лаьтта а хьаьрца цунна нах дӀабахача, хьаурхо ва из саг. وهو يسمع خطو مشيعيه. Из хьаурхаваьчул тӀехьагӀа, из ше дӀа а велла дӀаболхаш бола ший новкъостий когатата хьахоз цунна уж дӀаболхаш. فلا يكلمه شيء إلا قبره. Цхьан хӀамано къамаьл дац цунга, цун кашо мара къамаьл дац цунга. يقول, цу кашо оал цунга: ويحك ابن آدم, декъаза ваьлар-кх хьо, хӀай Адама воӀ, аьле оал цо цунга. أليس قد حذرتني؟ Ай, сох лора хӀана валанзар хьо дунен чу хьо волча хана, дика Ӏамал хьаярца сох лора хӀана валанзар хьо? وحذرت ضيقي, сона чу хургйолаш йолча готтонах лорхӀанваланзар хьо. ونتني, хьай вохка а венна, хьайх хьайоагӀаргйолча воча хьажаех хьан лораваланзар хьо. وهولي ودودي, сона чу хургйола унзарлонех, сона чу хургдола хьо вуаргволча нӀанаех лорхӀанваланзар хьо. فماذا أعددت لي, фуд Ӏа сона кийчдаьр, сона чу ваха аьнна хӀама ма венавий хьо, фуд Ӏа сона кийчдаьр аьнна аргда цунга кашо, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Бараъ ибн Ӏазиб яхаш пайхамара сахьаби хиннав, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في جنازة رجل من الأنصار. Ансарех цхьа маӀа саг веннав аьнна хеза, из дӀаволла аьнна пайхамарца дахар тхо, йоах цо, Ӏалайхи ссалату вассалам. فجلس رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على قبره منكسا رأسه. Из дӀавеллачул тӀехьагӀа цун борзан юхе корта чу а бахийта Ӏохайра, йоах, пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. ثم قال, тӀаккха аьлар цо: اللهم, хӀай везан Даьла, إني أعوذ بك من عذاب القبر, везан Даьла, хьоца укх кашан Ӏазапех лоралу со, аьнна, кхозза аьлар цо, йоах. ثم قال, тӀаккха аьлар цо, шийна гонахьа болча асхьабашта хьехам бенна аьлар цо: إن المؤمن, иман дилла саг, إذا كان في قبل من الآخرة, дунен чура ара а воалаш, къематден чу чуводаш из волча ханахь, малейкаш цун са хьалъэцача ханахь, بعث الله ملائكة, Дала малейкаш дайт из волча, كأن وجوههم الشمس, цар юхьмараш малхах тара а йолаш, малх санна лепаш а йолаш, къаьга юхьмараш йолаш малейкаш дайт из волча Дала. معهم حنوطه وكفنه. Цу малейкашца цу сага хьоарчаде мерчи а, цох тоха миска а шоашца а йолаш малейкаш доагӀа из волча. فيجلسون مد بصره. Цун са эцача ханахь цу бӀарг дӀалакхача, цун бӀарго хӀама лоацца боараме Ӏоховш уж малейкаш. فإذا خرجت روحه, цун са хьаарадаьлча цун дегӀа чура, صلى عليه كل ملك بين السماء والأرض, лаьттеи сигалеи юкъе мел долча малейко ламаз ду цунна, гешт дар дех цунна. وكل ملك في السماء, сигаленашка мел долча малейко а гешт дар дех цунна. وفتحت أبواب السماء, сигален наӀараш хьайийлл цу сага. فليس منها باب إلا يحب أن يدخل بروحه منه. Цу хьайийллача наӀарех цхьа наӀар хилац, цу веннача сага са шийна чугӀолла чакхдаккха даларах яхаш сатувсаш мара. فإذا صعد بروحه, цун са лакхдаьккхача, сигаленашка даьккхача цун са, قيل, малейкаша оал: أي ربي, везан Даьла, عبدك فلان, хьа наьха даьча лай са да-кх ер. فيقول, тӀаккха Дала оал: أرجعوه, юха Ӏочудахийта из са. Оаш хьаарадаьккхача дегӀа чу юха Ӏочудахийта из, аьле оал Дала. فأروه ما أعددت له من الكرامة, аз цунна кийчдаь долаш дола дикаш, аз цунна кийчъяь йолаш йола сийлалле дӀабӀаргайайта цунна. فإني وعدته, аз цунга чӀоагӀале яьяр: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Цу лаьттах кхелла а кхеллад аз шо, цу лаьтта чу юха чу а дерзаргда аз шо, цу лаьтта чура юха цӀагӀазла хьаарадоахаргда аз шо, аьнна, чӀоагӀале яьяр аз цунга, цун са юха цун дегӀа чу Ӏочудахийта, аьнна, аргда Дала. وإنه ليسمع خفق نعالهم إذا ولوا مدبرين. ТӀаккха из са юха дегӀа чу Ӏочудахийтачул тӀехьагӀа ший дӀа а велла дӀаболхаш болча наьха когатата хьахозаргда цунна. حتى يقال, тӀаккха аргда цунга, малейкаш барт хоаттам эца аьнна чу а даьхка, аргда цунга: يا هذا, хӀай хьанехк, аргда цунга малейкаша. من ربك, малав хьа Даьла, وما دينك, дин малагӀа да хьа, ومن نبيك, пайхамар малав хьа, аьнна, аргда цунга. فيقول, тӀаккха аргда цу саго: ربي الله وديني الإسلام ونبيي محمد صلى الله عليه وسلم. Са Даьла АллахӀ ва, са дин ислам да, са пайхамар Мухьаммад ва, عليه الصلاة والسلام, аьнна, аргда цо. قال فينتهرانه انتهارا شديدا, тӀаккха йоах пайхамаро, цу малейкаша чӀоагӀа оагваргва из, йоах, ший жопах из вохе хьажа, аьнна. وهي آخر فتنة تعرض على الميت. Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, тӀеххьара цунна Дала тӀатоссаргдола фитнат да из, тӀеххьара из зувш, ший деннача жопах вохе из хьожаш зувш, тӀеххьара фитнат хургда цунна из. فإذا قال ذلك, иштта цо цу тайпара жоп денначул тӀехьагӀа, نادى مناد, цхьа оаз хозаргья цунна кхайкаш, أن قد صدقت, бакъ лийра хьо, аьнна, оалаш цунга. وهي معنى قوله تعالى, из да-кх Дала Къуръан чу аьннача дешай маӀан да-кх из. Дала йоах: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت. Дала иман дилла болаш бола нах бакъ долаш долча жопаца совцабергба, чӀоагӀбергба, йоах Дала Къуръан чу. ثم يأتيه آت, тӀаккха Мункар-Накира хаттар, барт-хаттам ийца дӀадахачул тӀехьагӀа цу каша чу цхьа саг воагӀаргва из волча. حسن الوجه طيب الريح حسن الثياب, чӀоагӀа хоза юхь йолаш, хоза духар тӀа а дувхаш, хоза хьаж йоагӀаш волаш цхьа саг чувоагӀаргва из волча каша. فيقول, тӀаккха аргда цу чувеначо: أبشر برحمة ربك, Даьла къахетамца кхаъ боаккх аз хьога, وجنات فيها نعيم مقيم, даим долаш дола ниӀматаш шийна чухь долча ялсмаленца кхаъ боаккх аз хьога, аьнна, аргда цу чувеначо. فيقول, тӀаккха укхо аргда цунга: وأنت فبشرك الله بخير, Дала диканца бекхам болба хьога, Дала хоза кхаъ боаккхалба хьога, من أنت, малув хьо, аьнна, аргда цо цунга. فيقول, тӀаккха цо аргда: أنا عملك الصالح, дунен чухь дийна волча хана хьа яь йолаш йола цӀена Ӏамал, хоза Ӏамал я со, аьнна, аргда цо. والله ما علمت إن كنت لسريعا إلى طاعة الله بطيئا عن معصية الله. АллахӀах дув ма буъ аз хьона, аргда цу саго, дунен чухь хьо волча хана хьа Далла мутӀахьа хилара сихо а еш, Далла Ӏаса валара гаьна а волаш, Далла Ӏаса валара мекъа а волаш ма вар хьо. فجزاك الله خيرا, Дала диканца бекхам болба хьона, аьнна, аргда цо цунга. قال, пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام: ثم ينادي مناد, тӀаккха кхайкаш вар кхайкаргва, цхьа оаз хозаргья цун: أن افرشوا له من فرش الجنة, ялсмален бийзача метта яха мотт кӀалбилла цу сага, وافتحوا له بابا إلى الجنة, ялсмала вугаш йола наӀ хьайийла цу сага, аьнна, оаз хозаргья цун. فيفرش له من فرش الجنة, ялсмален метта яха мотт кӀалбулларгба цунна, ويفتح له باب إلى الجنة, ялсмале водаш йола наӀ йийларгья цу сага. فيقول, тӀаккха цу саго аргда: اللهم, хӀай везан Даьла, عجل قيام الساعة, къематди оттар сиха де Ӏа, حتى أرجع إلى أهلي ومالي, сай ахӀлага, сай дезалга, сай бахамга со верзаргволаш, царца со вӀашагӀкхетаргволаш ялсмален чухь къематди оттар сиха де Ӏа, аьнна, аргда цо. قال, пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام: وأما الكافر, а кераста саг, فإنه إذا كان في قبل من الآخرة وانقطاع من الدنيا, из кераста саг укх дунен чура дӀа а къасташ, къематден чухь чуводаш из волча хана, نزلت إليه ملائكة غلاظ شداد, шога а долаш, къиза а долаш малейкаш доссаргда из волча, معهم ثياب من نار, жожагӀатен духар хургда царцани, وسرابيل من قطران, лоал даьча къонах долаш дола духар хургда царцани. فيحتوشونه, цох каетта дулларгда уж малейкаш. فإذا خرجت نفسه, тӀаккха цу кераста сага са дегӀа чура арадаьлча, لعنه كل ملك بين السماء والأرض, сигаленашта, лаьттанашта юкъе мел долча малейко наӀалт аргда цунна, وكل ملك في السماء, сигаленашкахь мел долча малейко а наӀалт аргда цунна. وغلقت أبواب السماء, сигален наӀараш дӀакъовларгья цунна тӀехьа, فليس منها باب إلا يكره أن يدخل بروحه منه. Цу наӀарех цхьа наӀ хургьяц, цун са шийна чу гӀолла чакх ма даккхадаларкх, яхаш, из са шийна чу гӀолла чакхдаккхар ца дезаш мара. فإذا صعد بروحه, цун са лакхдаьккхача, نبذ, Ӏокхоссаргда цун са. وقيل, аргда малейкаша: أي ربي, везан Даьла, عبدك فلان, хьа хьанехк даьча лай са да-кх ер, لم تقبله سماء ولا أرض, е сигалено, е лаьттано къоабалваь тӀаэцаш вац ер, фу де деза укхунна, аьнна, аргда цар. فيقول الله عز وجل, тӀаккха АллахӀо аргда: أرجعوه, ший дегӀа чухь юха Ӏочудахийта цун са. فأروه ما أعددت له من الشر, цунна аз кийчдаь йолаш йола во хӀама дӀабӀаргадайта цунна, аргда Дала. إني وعدته, со цунга чӀоагӀале яь вар, منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Цу лаьттанах кхелла а кхеллад аз шо, цу лаьттан букъа тӀа юха чу а дохийтаргда аз шо, цу лаьттан чура цӀагӀазла юха хьаарадоахаргда аз шо, аьнна, аз чӀоагӀале яь яр цунга, Ӏочудахийта цун са юха дегӀа чу, аьнна, аргда Дала. وإنه ليسمع خفق نعالهم إذا ولوا مدبرين. Ший дӀавелла болаш бола нах, ший дӀа а велла дӀаболхаш, цар когатата хозаргда цу сага, уж ший са юха Ӏочудехийтачул тӀехьагӀа цу дегӀа чу. حتى يقال له, тӀаккха барт-хоаттам эцаш малейкаш чу а даьхка цунга аргда: يا هذا, хӀай хьанехк, من ربك, малув хьа Даьла, ومن نبيك, малув хьа элча, وما دينك, дин малагӀа да хьа, аьнна, малейкаша хаттараш дергда цунга. فيقول, аргда цо: لا أدري, хац сона, аьнна. فيقال, тӀаккха цунга аргда: لا دريت, ма халда хьона, Дала ма хайталда хьона из, аьнна, сардам боаккхаргба цунна. ثم يأتيه آت قبيح الوجه منتن الريح قبيح الثياب. ТӀаккха барт-хоаттам ийца малейкаш дӀадахачул тӀехьагӀа цу каша чу цхьаъ воагӀаргва из волча, чӀоагӀа ийрча юхь йолаш, бӀеха тиша дувхар тӀа а дувхаш, во хьачу хьайоагӀаш волаш цхьаъ чувоагӀаргва из волча каша. فيقول, хьачувена аргда цо: أبشر بسخط من الله وبعذاب أليم مقيم. Даьла эгӀазлонца кхаъ боаккх аз хьога, даим йолаш йола, хьо лозавергволаш йолча жожагӀатенца кхаъ боаккх аз хьога, аьнна, аргда цу саго. فيقول, тӀаккха укхо аргда цунга: بشرك الله بشر, Дала воца кхаъ боаккхалба хьога, من أنت, малав хьо, ва, аьнна. فيقول, тӀаккха аргда цунга цу саго: أنا عملك الخبيث, дунен чухь волча хана Ӏа яь йолаш йола во Ӏамал, бӀеха Ӏамал я со. والله إن كنت لسريعا في معصية الله، بطيئا عن طاعة الله. Аз АллахӀах дув ма буъ хьона, дунен чухь хьо волча хана Далла мутӀахьа хиларгахьа мекъа а волаш, Далла Ӏаса хиларгахьа сиха а волаш, кадай а волаш ма вар хьо. فجزاك الله شرا, Дала воца бекхам болба хьона, аьнна, аргда цо цунга. فيقول, тӀаккха саго аргда цунга: وأنت فجزاك الله شرا, Дала воца бекхам болба хьога а, аьнна, юха сардам боаккхаргба цо цунна. ثم يقيض له أعمى أصم أبكم, тӀаккха Дала бӀарг са доацаш, къора а йолаш, меттаза а йолаш цхьа хӀама тӀаоттаергья цунна Дала цу каша чухь. معه مرزبة من حديد, шийца аьшках яь жӀов а йолаш цхьа хӀама тӀаоттаергья цунна Дала. لو اجتمع عليها الثقلان, адам а жин а гулделча, على أن يقلوها, цунгара из бер, из жӀов хьаяккха аьнна, адам а жин а вӀашагӀкхийттача, لم يستطيعوا, низ кхоачаргбацар цар. لو ضرب بها جبل صار ترابا, боккхача лоамах из жӀов техача, гӀум хинна дӀагӀоргбар из лоам. فيضربه بها ضربة فيصير ترابا. ТӀаккха цу хӀамано цу чу воаллаш вола цу сага из жӀов тохаргья, из цо техача лаьтта хинна дӀаваргва из саг. ثم تعود فيه الروح, тӀаккха Дала юха хьадийна ваь цу са чудохийтаргда цунна. فيضربه بها بين عينيه ضربة, тӀаккха юха а шин бӀарга юкъе тохаргья цо цунна из жӀов. يسمعها من على وجه الأرضين, лаьттан букъа тӀа мел долча халкъа цун тата дӀахоасташ, юха а тохаргья цо цунна из жӀов. ليس الثقلين, адам-жин мел доацачоа. Адам-жин мел доацаш долча халкъа цун тата дӀа а хоасташ Дала шозлагӀа из жӀов тохийтаргья цунга. قال, тӀаккха йоах пайхамаро: ثم ينادي مناد, тӀаккха кхайкаш оаз хозаргья цунна: أن افرشوا له لوحين من نار, жожагӀатен цӀерах дола ши улг кӀалдолда цунна, мотт а бай, жожагӀатен цӀерах дола ши улг кӀалдолда цунна, аьнна, оалаш. وافتحوا له بابا إلى النار, жожагӀатен чу водаш йола наӀар елда цунна, аьнна, оаз хозаргья цунна. فيفرش له لوحان من نار, жожагӀатен улгаех долаш дола ши улг кӀалдулларгда цу сага. ويفتح له باب إلى النار, жожагӀатен чу водаш йола наӀар еларгья цунна, къематди хьатӀакхаьчача цу жожагӀате из чугӀоргволаш Дала лорадолда вай. Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, ма аллара, из валар дукха хьехаде, из валар къематди диц ца де а, цу каша Ӏазапах лорадала а, Дала иман, сабар, товфикъ лолда вайна. Каша чухь саг дийна а ваь, хьаурхаваь, ши малейк дӀа а дайта, цар хаттараш тела дулдича, нийса хаттар лургдолча тайпара Дала чӀоагӀа долда вай. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.